Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasuba. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun utawi Musa lan Fatahu. Falamma balagha mongko sumangsane tumeka sapa Musa lan Yusha bin Nun. Ini pendereke Nabi Musa. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Majma'a bainihima. Enggon pertemuane dua laut. Majbain al-Bahraini tegese antarane pertemuane dua laut loro. Nasia mongko padha lali sapa Musa lan Yusha utaguma ing iwake Musa lan Yusha. Maknane nasia tegese lali sapa Yusha hamlahu ing gawa ut indar rohili nalikane budalan. Wa nasia lan lali sapa Musa tasdirohu ing ngelingno Yusha. Fattakhudha sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha mongko ngalap, mongko tumandang apa iwa ayu kudu tegese iwa sabilahu ing dalane ikilah iwa fil bahri ing dalam segara ai ta'ala. Tegese gawe sapa Allah taala sabilahu fil bahri saraba. Fattakhudha ai ta'ala tegese iso gawe apa ikilah kudu ing bahar bijalillah oleh gawe Allah saroban ing dalan terus mislah sarobi tegese sepadane dalan sing terus kados gubitan utawa lorong ngoten cara mriki lorong wa ti asarabu asyiku iku utawa asyak utawi iku dalan lorong sing dawa tanapa kang ora ana tembus iku mujud lalu kedue asyak utawi lalu disikit tawil wa dzalika temono kejadian iku ana Allah taala satune Allah taala iku amsaka iku ngeker sapa Allah anil kuti sanging iwa Allah ngeker jaryal mai ing mlakune banyu fanjaba mongko menyibak apa mak utawa apa bahar andu sanging ilahut fanjaba mongko menyibak buka apa mak andu sanging kut apa ki mongko kari apa mak karine kalbu wah kaya jendela lam yalta kang ora dadi napa tepuk apa mak pokoke banyu niku teng segara terus menyibak terus dadi dalan wonten terus antara dua sisi air iku gak tepuk meneh wajah mada atau wajah mita lan dadi atos dadi keras apa ma perkara tak tahu ana ing ngisore mak niku disebut termasuk ajaib menurut kembangan itu falam jawaza mongko semangsane liwati sapa Musa lan Yusha zalikal makana ing mengkono-mengkono tempat disairi klan lumaku ilawat silgodai maring tumeka waktu wayai sarapan, wayai makan. Mintani yaumin sanging hari kedua. Wala dawu sapa Musa li fataru maring pendereke Musa iki Yusha bin Nun. Dawe atina godana. Ati nekakno sira na ing kita. Godana ing sarapan kita utawa ing makan kita. Manane goda iku mah tegese perkara yuk kalau kang den pangan apa ma awalan nahari ing dalam kawitane rino. Lakot lakina teman-teman ketemu kita min safarina sanging lunga kita hadza ikilah safar. Ing kita ketemu nasoban ing kerepotan to ing kepayaan kecapean tak akan tegese ing payah utawa ing capek. Lawa khusulu te khusule taat ku badal mujawazati tak using liwati batas kemampuan manusia atau batas tempat sing ditentokno. Kala dawuh sapa Yusha, atawuni sine Yusha bin Nun. Arae tambo yo eling sira, tanabah tegese ilinga sira. It awena nalikane budalan kita ila sokrati maring watu sing kemloso, watu sing gedhe, sing kena gugusan, kena diwilayah-wilayah musuh. Bidzalikal makani ana ing kono-kono tempat. Iku fa ini mongko sak temne ingsun nasi itu lali ingsun alfuta ing iwak. Wa ma ansanihu illa syaitanu an atsu. Sebagian kiraah ya wonten sing maca normal wa ma ansanihi illa syaitan. Kita ora keto wa ma ansanihi. Wa ma ansani lan orang lalekno ni ing ingsun. Wa ma ansalan orang lalekno ni ing ingsun hu ing khut.
sapa ila setan kecuali setan. Yubdalu den kebadan minal ha'i saking hak teng lafat guni. Apa sing dilalekno tegese an atqurabu ing to eleng ingsun ku ing. Utai dawu an atqurabu badal istimaling dadi badal istimal. Ansani tegese nglalekno sapa setan ing ingsun dikrawu ing eleng. Watta khoda sabilahu fil bahri ajaban. Watta khoda lan ngalap apa kot ayil kudu sabilahu ing dalane kot fil bahri ing dalam segara. Iwak sing wis mateng mau iso liwat mlayu ing segara ajaban ing peristiwa sing gawono. Maksudnya ikan tadi ngambil perjalanan sing sangat menakjubkan. Manane ya ta'ajabu tegese dadi gawok minggu menalkut sapa Musa wa fatahu lan pendereke Musa. 5 kron perkara takut dama kamu disi apa ma mibayani ing dalam jelasno ikilah ma. O al-khud. Kala dawuh sapa Musa dari kama kunna nab. Dari kate mengkono-mengkono kabeh fakjuna tegese utawi kesepen kita al-quta iwa. Iku ma perkara ila tegese perkara kuna kang ana kita guna budi iku goleki kita. Manane natubuhu tegese goleki kita ku ing mas. Fa innahu mongko sak temene fakdil khud. Fa innahu fa inna fakdal khud. Mongko sak temene ilange iwa. Iku alamatun dadi alamat tanah kedue kita ala wujudiman ing atase wujude wong natubuhu kang goleki kita ku ing mas. Fartadda ala asari ma qasoso. Fartadda moko bali sapa Musa lan Yusha bin Nun. Rojaat tegese bali sapa Musa lan Yusha bin Nun ala asari. Ing atase masa lalune iki utawa ing atase bekas-bekase Musa lan Yusha. Manane balik ning dalan sing tau dilalui iku bahasa Arab apa fartadda ala asari. Iku cara bahasa Indonesia kembali ke jalan semula yang pernah dilalui. Ya kusoni hatekse baleni sapa Musa lan Yusha ha ing sabil kotoson halim baleni ning persise ini. Pak saya mau nekani sapa Musa lan Yusuf as-sakhrata ing iwak ing watu sing kemloso sing saged damel bubukan. Bahwa jeta mongko metuki sapa Musa lan Yusuf binun abdan ing siji kawula min ibadina kang sebagian sanga kawula ing. Dua temanane abad iku al-Qadir iku Nabi Khidir. Atainaru kang wis paring ingsun bu ing abet tak paringi rahmatan ing rahmat min indina saking sisi ingsun. Kawula sing tak kei rahmat, tak kei pewulang. Manane rahmat nubuatan tegese kenabian, dikole ing dalam siji pendapat. Nabi Khidir, iki sebagian ulama darane Khidir ku nabi. Wa wilayatan lan tak kei sifat kewalian fi akhara ing dalam pendapat liya. Sebagian ulama meyakini Khidir ku ndak nabi, hanya wali. Wa alaihi wa ala kaunil qadir waliyan. Aksarul ulama itu akeh-akeh ulama. Akeh-akeh ulama itu hanya berkeyakinan nak Khidir niku namung wali boten sampe nabi. Wa alam ulang-ulang sapa ingsun ing Khidir miladina sing sisi kita. Min ibalina tegese sanging sisi kita tak ulang ilman ing ilmu. Lafat ilman maqulun maqul sanin kang kedua. Makluman tegese alim nama ya fauna ya. Makluman tegese barang sing dingerteni minal magibati saking biro-biro barang sing hoy. Rawang iwatno sapa Al-Bukhari Imam Bukhari hadis inna Musa qama qatiban ing hadis kang iku inna Musa. Inna Musa satune Nabi Musa, Musa sing terkenal Musa Nabi Bani Israil. Iku koma ngadeg sapa Musa. Qatiban hale wong sing khutbah fi Bani Israil ing dalem Bani Israil. Fase ila moko ditangoki sapa Nabi Musa, ditakoki ngeten ayun nasi a'lamu. Ayun nasi te dene manusa iku a'lamu luwih ngalim. Sinten nggih tiyang paling ngalim? Pakola mongko dawuh sapa Musa anak ya aku. Fatapa mongko melehno sapa Allah alaihi ngatasi Musa. Kena apa Allah kok nyalahno Musa Islam ya ruda. Krana ora balekno sapa Musa ilma ing ilmu. Ora balekno ilahi maring Allah Ta'ala. Mesine dene jawabe wa alam ora kok muni ana. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah ilahi maring Musa. Allah paring wahyu ngeten, innali abdan bimajma'il bahraini huwa a'lamu minka. Innali sak temene kedue ingsun abdan ana kawula. Bimajma'al bahraini kang ana ing pertemuane dua laut, huwa kang uti abet. Maksudnya majma'al bahraini, Nabi Khidir manggon ana kawasan laut Merah laut. Ora gajah wong. Wong buku lagi ning segara kidul kene oh. Bimat ma'il bahroni ana ing pertemuane dua laut wa kang utawi abet iku a'lamul wa alim wa pinter mingkat sira.
Kala dawuh sapa Musa ya Rabbi juk ngira ingsun. Pakai pamane kalau kaya apa iki ingsun di kelawan aku. Lalu saya cara ketemu di mana? Terus kala jawab sapa Allah Taala tak kudu ngalap sira to juga sira maka sertani sira kowe gawa hutan ing iwak. Iwak mateng maksud iwak sing wis mati. Patat aluru mongko gawe sira ing iwak timtalen ing dalam bencantingan to wadah. Fahai tuma to rantang, fahai tuma pakot ta. Mongko semangsane kelangan sira alku tak iwak. Ya bawa mongko te hidir ku sama ning kono. Pokoke gawe iwak mateng kok anggere iwak milang yo ning kono. Sama bawa mongko te Musa atau hidir ku sama ana ning kono. Pato damo pengarap sapa Musa hutan iwak. Pada ala mongko gawe sapa Musa iwak digawe dimak talen ing dalam cangkingan tawa. Cara mriki napa rantang tawa. Wae sing disaged dicon. Semantola kamu kali di budalan sapa Musa wantola kalan budalan. Mau sertane Musa sapa patau pendereke Musa rupane Yusa bin Nun. Kata ataya tiga teko sapa Musa lan Yusa as-sofrota ing watu. Bahwa doa lan nyelana sapa Musa lan Yusa wa usahuma ing sirahe Musa lan Yusa. Mulane kula maknani sofron watu kemloso sing gedhe sing kira-kira kena gubukan. Mergo suratul mas'alah itu bayangane Musa be Yusa saged napa? Dudukan saged turu santai-santai. Berarti watune gede banget. Watune gede napa? Panama mongko turu sapa Musa lan Yusa. Barang turu watoroba lan gerak-gerak apa alhutu iwak. Ilmik tali ing dalam cangkingan no. Pakoroja mongko metu apa iwak minggu cangking miktal. Patakota mongko gugur apa iwak silpahri ing dalam segoro. Patakota mongko galap sapa iwak sabilau ing dalane iwak silpahri dan segoro taroban ing dalan sing terus. Nah tahu-tahu laut itu menyibak mergo jadi dalan iwak ini aja ekstenden. Wa amsakalan ngeker sapa Allah menahan sapa Allah anil putih sang iwak jariyatal ma'ing lumakune banyu. Pasara mengko dadi alaihi kowe ngatasi bakara komitu tokis padane dalan terus. Cara sakniki lorong. Falamat taikodo mengko semangsane lali falamat taikodo. Mongko semangsane tangi sapa Nabi Musa. Naja mengko lali sapa soibu kancane Nabi Musa ibiro ing nyritani sapa soibu ing Musa diluputi kelan kejadian iwak. Pantolako mengko padha budalan sapa Musa lan Yusa. Baqi atayomi hima ing sekerine dinane Musa lan Yusa wale lati himalan bengine Musa lan Yusa hatta ida kana singgo nalikane ana sapa Musa lan Yusa menawa dadi sange esuk berikute. Kala dawuh sapa Musa li fataru maring pemudane Musa adina kuda. Ati ngekek yo sirona ing kita kuda ing sarapan kita ila kaulihi wattaqada sabilahu bil bahri ajab. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sapa kanjeng Nabi wa kana lil khuti saroban. Wa kana lan ana iku lil khuti kedhe iwak ana iku saroban dadi dalan sing terus. Maksudnya iwak iku duwe dalan sing terus. Wali Musa lan kedhe Musa wali fatahu lan kedhe pemudane Musa ajaban ana barang sing gawono sing aneh. Qala lahu Musa hal attabu kala an tu'allimani mimma ulim tarus. Pun kula cerita niki terpaksa cerita ya, tapi ini ora usah dikono ati wong masalah apa cerita. Ternyata nggih. Kita niku wajib iman nek Nabi Khidir iku ada. Kula baleni malih. Kita niku kudu iman nek Nabi Khidir iku wonten. Namine niku Galia. Terus lakopane Nabi sinten? Khidir. Ya macam-macam kiai sampai ulama macam-macam ijazah santri ini ben ketemu Nabi ini kok. Khidir nganti wong edan itu dicucuk mergo dari Nabi sinten? Khidir. Foto ijazah gara-gara nyata kalau terang secara syariah. Musa al-Bakali itu ada orang yang sering belajar kitab Taurat sama Injil. Ibnu Abbas itu orang yang sering belajar Quran dan hadis. Kalau itu asal usul riwayat penjelasan tentang Nabi itu. Suatu saat Musa al-Bakali itu ngomongnya sendiri tentang Bukhari dan Muslim. Bahwa Musa yang ada di Quran surat Kahfi yang berpolemik kalian Nabi Khidir itu tidak Musa yang Nabi Bani Israil. Mereka tiang Yahudi Musa al-Bakali, tiang Yahudi itu dia kepentingan. Isim dia Nabi kok dia kalah-kalah. Mereka cerita seputar ini Nabi bisa kiyak-kiyak. Kalau ini mana? Cerita Musa dan Nabi Khidir, Nabi Musa kalah terus. Tebak-tebakannya kalah. Kalau hasil Nabi Musa agak canggih. Betul apa? Orang canggih. Untuk tebak-tebakan ambil Nabi Khidir, telu kalah terus. Kalah.
Walhasil semua cerita itu ngeprekno Nabi Musa. Lah mulane tiyang Yahudi boten percaya. Mulane ngomong tengene pendapat Musa ning surat Kahfi ora Musaku, ora Musa Nabi ne Bani Israil, tapi Musa liya, napa? Musa apa? Liya. Wong kang Musa itu ora Musa iku, ora Musa iku. Dewa niku lha cerita teng pokoke iki. Kok tulen ning engko cerita. Tapi ora usah dimani nek ngene. Niki teng hadis. Ibnu Abbas itu junior. Beliau itu umurnya sekitar 13 tahun, 14 tahun. Hanya di dunia. Terus dia konfirmasi sama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu ahli Quran yang senior. Tapi sanad pulau, sanad jenengan ganten, terus dilihat di Ubay bin Ka'ab. Karena Imam Asim ngaji sama Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman ngaji galan Sayyidina Utsman, termasuk galan Ubay bin Ka'ab. Terus sama Ubay bin Ka'ab, beliau bilang, kadzaba aduwwa, goroh, Musa al-Bakali. Sing aku tahu diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Musa sing karo Nabi Khidir ya Musa Nabi Bani Israil. Musa Ubay bin Ka'ab mulai menceritakan hadis Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus mulai cerita. Rasulullah tahu ceritanya dan asal usulnya Nabi Musa itu khutbah. Nah tengene riwayat Bukhari luwih dramatis. Ini di tafsir Jalalain dikutip sebagian. Nabi Musa khutbah itu ikhmar wajhu, jadi wajahnya itu merah. Terus orang tuh nangis semua, wajilat minhal qulub, orang tuh nangis semua. Wajami'at minhal uyun, jadi orang tuh nangis semua, takut semua. Walau khutbah itu berhasil, nanti wong nangis menderu-deru. Wah, akhirnya wong juga wong kok pinter pidato nanti wong do nopo. Nah, saking gawe tiang-tiang terus takok. Ya Nabi Allah, napa wonten tiyang sing luwih pinter timbang jenengan? Dewe Nabi Musa ora ono, ya iku dimari kiri. Napa? Nangis nombongnya kok ngaku paling lemah. Tukang teater sakit. Itu Nabi Musa mari ra tempat lo teater, dia iso nangis nombong terus nyongone paling lemah. Paling. Wonten nanti yang sing duwe pinter timbang jenengan. Jadi Nabi Musa ora ono, paling pinter ya aku. Nah, terus pangeran gentenan tersinggung. Gara-garane mestine muni wallahu alam, tapi muni paling pinter kula. Terus dari pangeran ora sak aku duwe kawula sing ndelike ning segoro. Iku luwih pinter timbang kowe. Tapi Musa penasaran, kok ono wong sing pinter timbang dene. Kok Gusti kula kepen ketemu. Dia kepen ngetes nih wong luwih pinter dene napa boten nih. Walhasil terus mbek pangeran dikai syarat-syarat sing aneh pancen Nabi Khidir mun nabi aneh. Uripe teng segoro Mas Ma'al Bahrain eling-eling dadi boten segoro kidul boten teng mriki pokoke Mas Ma'al Bahrain. Nah, ana cerita kiai ketemu Nabi Khidir, Bang, pokoke teng Quran niku Nabi Khidir manggene teng Mas Ma'al Bahrain. Dikai cara-cara sing aneh niku. Nabi Musa niku ngalami beberapa kesalahan parabel. Siji dikandani pangeran, carane piye Gusti? Dijawab pangeran. Kowe goreng iwak sing wis mateng, terus gakok ning gone canggingan. Engko terus nak iwak iku urip menculot, ya ning kono iku. Jadi iwak ini kan didamel alamat gue ketemu Nabi Muhammad. Barang untuk sokro, pokoknya sokro waktu gede, kasus yang padan Timor, untuk mengikuti tirakat yang waktu ini gede banget. Yang bikin ruwet nih loh. Tapi itu menurut saya Nabi Khidir, tak jamin. Masih buatan Mas Allah. Anggulan itu gawe begini, ini jajar, pokoknya yang jempolnya ura-ura. Kalau ini. Nah macam orang simpel, orang apa? Mana-mana. Nak pengen aja takut ulo, dia takut dukun, dia takut kiai, nggak tahu ketemu. Nah, takut ulo takut ngapalo hadis Muslim sih, jadi gue karu aneh ben patok ketemu Nabi Khidir. Mau modal selawat terus ben ketemu Nabi Khidir. Mana-mana. Walhasil, nah, ini tak didono nih, kenaifan Nabi Musa. Dia ngaku pinter tapi mengalami beberapa kenaifan. Ini itu ketika diparingi pengirannya, dia lo tacaran nih. Iwak sing mateng itu gawa ning cangkingan, cara mriki lho, sing digo ngirim sing sama lho. Rantang, gawa ning rantang. Wah, anggere iwak iku wis obah, ya iku ning kene ku Nabi Khidir. Walhasil bareng tok Sokroh wau, bisa turu, Nabi Musa turu. Iwak ini obah urip. Mergo kecipratan ini kan bayangannya misalnya Sokroh niku teng pinggir segara. Teng kawasan itu ada Ma'ul Hayat. Ma'ul Hayat itu hewan yang mati pun kalau kena air itu langsung nopo? Hidup. Ya, anggap air keabadian. Barang iwaen niku urip, Nabi Musa itu sempat roh. Pas iwaen robot segara niku wonten lorong kering sing saged diliwati napa? Iwak.
Lah Yusa niku lah. Bareng lali Nabi Musa mlaku meneh wong rumangsa iwake ijek berarti romono Nabi Khidir mlaku. Nanti sedina misalnya Ahad ngantos Senin itu. Lalu dia Nabi Musa wong wis ngerti dari pangeran iku carane ketemu Nabi Khidir kok ya apa digo sarapan. Lalu juga niku mulane Nabi Musa ya ora kirune ya ora goblok e wong nang jare digo alamat ketemu Nabi Khidir kok jare diceluk. Tak bisa sarapan iki sampe dipangan kacau to. Jadi digawe oleh pangeran paradok kabeh digawe napa? Paradok. Nah barang itu warang wis sedina nganti suwe meneh di sarapan dari Yusa. Masuk lali kulo. Iwake muncul teng wau. Nah teng wau berarti kan perjalanan sehari semalam. Ayo disebut partada ala adarihima. Mana ono balik rono berarti ning kono Nabi Khidir. Ah bareng balik rono Nabi Khidir pun lugu teng watu niku. Alungguan senengane jambak itu kilat terbanan hijau, Khidir mana hijau, Khodirun hijau, Khodirun mana hijau, mana bodoh raro ya mawon. Yang teng Indonesia wong edan-edan daerahnya di sini Khidir. Alhasil Nabi Khidir mencoba biru, nopo lugu tenggene karpet biru. Mau ada darani lugu karpet biru, darani terbanan biru, bodoh raro ya. Mau bangsa biru hijau, Khodir ada hijau gitu. Loyo rakam. Tak ini jelas biru artinya betul apa? Nabi Musa udah salam. Assalamualaikum. Lagi Khidir ya lucu, orang jawab. Nang kene kok ono salam ya lucu. Maksudnya nang kene ora ono wong kok ono napa? Salam. Jadi gak langsung ni waalaikumsalam tapi jawab sih an nabi arti salam. Mosok nang kene ono salam. Nabi Musa mulai ngenalno. Anak Musa, aku iku Musa. Nabi Khidir takok. Musa Bani Israel. Musa sing nabi terkenal itu. Terus dari jinten Nabi Musa deh, yo Musa sing terkenal sih. Makanya bebek aku tuh yakin nak sing keliru ya Musa nabi tenan. Lah wong Yahudi ku keberatan cerita itu. Mergo nabine ya. Ya, enggak dia. Jadi asal usulnya cerita masalah alamat nubuwah. Mulane jenengan nak maca Quran manut kula. Ana orang alim kados kula ya anut kula. Rata-rata cerita yang aneh-aneh, ini cerita yang super penting karena dipakai orang Yahudi gue ngetes kenubuannya kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau nganggep cerita pelendek gue bosen ini dipakai uji coba Muhammad itu Nabi tahu nah. Jadi itu masalah Dzulqarnain, masalah roh, termasuk masalah Nabi Musa, Nabi Sinten. Kau sama tak cerita, dengan Nabi itu ya aneh. Anak kula tak warai kowe protes. Mana anak sampean dengan anak iya, anak kula tak kiai tak warai napa? Lha ya uti kadang nak ngates. Mas, kowe roh carane Ibrahim nak ngetok iku. Nah, ben nabi tenan yo roh. Yo roh ya. Kan nabi asline ora mati roh. Tapi sampeyan muni napa? Roh. Muhammad Ibrahim nak ngetok iku mukhalifan, mola. Tapi lah orang arah roh tak tinggi ini kena larang. Mungkin roh lagi, itu lama roh nopo lagi. Gara-gara itu, dulu tenan kalau roh nanti tak gambar. Kalau nak berkiai roh bahasa Arab bintir dengan Islam. Niki mutafiha, niki mus, niki bintir, niki nopo bintir. Lalu nanti ya aneh, nak tahu iku ku, zaman nak kepengen tapi baru iki sih. Bintir, berbintir tengah, bertengah. Jempol, bariku, pinsir. Terakhir Musa. Musa setan, ada jajal, ya lah. Kenal ikut puasa, Arab pun. Jadi, banyak nubuah itu orang aneh, ya orang-orang. Orang Yahudi udah apa kajian nabi, Mas, itu nabi tenan, iya nabi tenan. Wong suarga, nabi suarga, sarapannya omong. Pengetahuan kok omong. Akhirnya Jibril marahi. Kuringan iwak, asine iwak non, dia ada suka bikin non. Kamane pertama ke sarapan swarga itu sate, antine iwak. Cara kira bebek goreng. Ketara gak nabi, ketara apa? Itu ternyata orang Yahudi itu punya sekian sandi untuk memastikan kalau Muhammad itu nabi. Ngono lho, jadi kena ngaji iki kok janggal cerita kok cerita anak berarti iki buang-buangan. Cerita iki dhisik andalan go bukti nubuwah. Pak, cerita iki andalan go bukti. Ada zaman butuh syukur, ketemu ulama yang belum nerang ya kelas bisa nopo. Maksudnya rasa podium, rasa MC, rasa barani, soal fadilah, wal karomah. Kalau rasa puji langit nopo, puji sampean orang guna nih.
Pokoknya kalau percaya hadis Qudsi wong sing seneng Quran ibadah ikhlas ma'rufun fis sama masyhurun fil ardi. Ning langit terkenal tapi ning bumi mboten napa. Di nama kula terdaftar ning langit, ning bumi ra pati terdaftar. Sampeyan walian populer ning bumi ning langit. Ning langit ora ana catetane, ora ana apa? Bahaya, napa? Terkenal karo wong akeh tapi langit mboten napa. Kenal mboten populer. Jadi tiang sing iman tenan be Rasulullah ngerti ini masalah dalailun nubuwah, masalah dalailun. Lha ngetok iku kowe kok gegere ngono. Kulo nanti tak gambar manual gara-gara yo tak eling-eling kok angel temen urutane. Dan ini kulo warahna anak kulo, mergo kenangan hak nubuwah sing aneh-aneh. Sing nopo? Ini motor berarti orang mulai nopo? Niki. Jadi tengah. Wah, terus ini tapi ini apa jadi karena di sini lah ya tetap ada kalau di sini itu tak gedung betul pokoknya pinter mudah tidak karena tinggi wo jempol nanti wo kan benten nanti wo jempol musto tengah pinter jempol mudah tidak pinter iya bener orang pulau apal tenan. Mau nganti pulau gambar nang kitab pulau. Jadi kitab pulau nang gambarnya gara-gara ini. Ya angel tenan. Pulau lain nanti saya ora tahu praktek nang tapi tetap apal kalau secara ilmiah tetap apa? Karena sanad sange Rasulullah. Pulau niku pokoke bangsa Nabi itu apa? Lepas dari saya Anda melakukan nanti pulau apa? Pulau ngetos Nabi wudu 3 kali. Ya itu yang sering. Pernah 2 kali. Pernah juga 1 kali. Pulau yang praktekno sing 1. Pulau niku ulama apalan tapi enggak pernah nurut. Kalau ada Sayyidah Aisyah, seorang ulama itu harus sesering mungkin meninggalkan barang sunnah supaya ada dikira wajib dari Aisyah. Saya ini pengagum mazhab itu, pengagum apa? Seorang ulama itu harus sering meninggalkan barang sunnah supaya ada dikira wajib. Jadi syukur sekali saya itu pengagum itu Sayyidah Aisyah. Nah sampai rapat ulama itu sering melakukan sunnah. Karena sampeyan nggak akan menjadi pilar konstitusi hukum Islam. Orang nggak akan menganggap perilaku sampean sebagai telah. Itu masyhur Aisyah ngendikan gitu. Wa in kana Rasulullah la yuhibbul amala wa huwa yad'u makhofata ayyuhra alaihi. Itu kesaksiannya Sayyidah Aisyah. Sungguh Rasulullah sering mencintai sebuah amal karena itu baik. Tapi Rasulullah memaksakan meninggal karena takut dianggap harus. Dan itu bahaya. Jadi andekan Nabi itu kok konsisten sholat isya 7:30. Orang yang kan ngira waktu isya 7:30. Tapi Nabi pernah sholat jam 11. Bahkan pernah jam 2. Tetap paling abdul jam 7:30 karena awal waktu. Tapi Nabi pernah jam 11, pernah jam 2. Sehingga sampai sekarang kita tahu waktu isya sampai ila tulu'il badri. Kalau tak cerita nih, bentaman roh tentang mota. Matur nuwun tenan di guru waras. Kalau boten semen kan puji boten. Biar sampean tahu bahwa ulama itu harus belajar. Dan setelah belajar harus diajarkan. Kalau buatan kepengen sama puji buatan, kalau mau cukup dipuji pengiran, buatan sama tenang mawar. Betul pernah debat, kan Nabi nanti debat kalian Jibril. Dan ini menjadi perdebatan Ibnu Abbas, Ali, Abdul Mas'ud sampai ulama Islam. Nabi nanti sholat tenggelam tanpa ketakutan, tanpa hujan, tanpa musibah. Iboi khaufin wala safarin wala matorin. Dengan riwayat yang matok. Iboi khaufin wala safarin wala matorin. Wala marotin, pokoknya bongkor ana kabeh. Alasan jamak ora ana kabeh. Zamane Nabi cara Indonesia ini ku salat dhuwur setengah tahun. Terus salat ngapa? Terus salat apa? Ning omah. Nah, lunga kan iso ditebak ya, Mak. Utawa sakit berarti jamak bil marot, utawa udan berarti jamak bil mator. Ora kabeh. Ya ono lama sing lucu oleh yang nebak. Wah, warane Jibril edisi terkini. Perkara ini oleh Jibril ya ono lucu nih. Malaikat itu ya ono seni nih. Jadi marahi Nabi pertama sholat zuhur itu pas gadal istiwa, berodilil istiwa. Jadi zalati samsu lengser sidik, tapi orang itu dilul. Jadi misalnya jam 12 tepat. Itu kalau ada sesuatu kan ada bayangan, buat sidik ono bayangan. Itu jenis dilul istiwa. Tapi kalau seringnya menuju ke barat sedikit disebut zalatis samsu. Itu sudah mulai boleh sholat.
Nah, tapi nanti kalau waktu asar itu dimulai zilusek mislalu. Dulu kan nggak ada jam. Zilusek mislalu. Tapi ya siwa zilil istiwa. Kalau redaksinya takrib, boleh zilil istiwa. Tapi kalau redaksinya minhajul talibin, siwa zilil istiwa. Tidak menghitung zilul. Berarti misalnya barangnya itu 1 meter. Waktu ini asar, bayangannya 1 meter lebih 2 cm. Atau 3 cm. Paham ya? Waktu ikhtiar ngasar niku 200%. Nah, dalam takbir fikih Islami ini, napa? Jadi waktu ikhtiar ngasar berarti misalnya barangnya 1 meter, nanti menjadi 2 meter. Makanya misalnya ini 200%. Jadi nak 1 meter jadi 200 meter, jadi itu 2 meter berarti 200%. Itu waktu ikhtiar entek, waktu fadilah entek. Terus untuk waktu darurat ketika dekati suruh Peter sering ini. Entah waktu napa suruh Peter ini. Terus ngoten iki. Nah. Jibril lu nate mulang meter, iki malaikat Jibril luwih seneng. Mari kalau sering kula pakai saya itu tentang senine. Nate marahi Nabi ku waktu zuhur pas akhir, dibarengno waktu isya asar pas awal. Jadi kamane cara mriki salat zuhur setengah 3. Salate suwi, bareng lagi bar salam kan sedelok. Salat asar. Lah ribate Nabi tau praktekno terus ono sing nebak. Wah berarti wong nak duwe gawe wah anak kitanan mbok mantu. Oleh jamak, nanti tahu jamak ning omah. Lha iku cuma arep perkara. Nganti saiki perkara jamak lil hajat iku oleh ta ora? Wae ulama debat. Aku alhamdulillah atau debat aku paling roh masalah Jibril lah kalau dulu. Kula mboten ada debat perkara. Mboten imbang sing maca niku macane kurang akeh. Kula ngerti asal usule perkara niku. Lan kula kerja debat yang macam pirang kitab. Nah kita akeh bodoh debat anak orang ngaji. Tak mau ngene orang ngaji. Karena kitab sing mbok waca aku tak waca, dadi aku mau debat. Ning tinggon jenenge pendekar ambek pendekare padha-padha nganggo jurus rahasia, padha ora roe materine mbok roe aku wis ro. Sing ngertak roe kuwi ora mesti. Dadi akeh-akehan moto. Iku ora urusan sombong, iki proporsional lho. Kalau baleni malih. Jadi keliru yang menduga itu jamak karena Nabi itu sholat zuhur setengah 3. Dipanjangkan sampai taruh saja jam 3-5 menit baru selesai. Setelah salam Nabi langsung sholat asar, berarti sholat zuhurnya fil waktu dipanjangkan, fil waktu tapi paling akhir dipanjangkan terus Nabi ngambil sholat asar paling awal. Jika cara mazhab Syafi'i omong kosong kalau ada jamak atau di rumah. Ning dinggon sering jamak mesti karena pergi, sakit atau haus. Tapi alhamdulillah ono wae ulama sing tetep nebak iya itu jenenge jamak. Akhire ono wong duwe gawe ya malah kabare ono sing aku bedino. Ya macam-macam. Itu terus jadi istilah mazhab gara-gara sama ora tau kok ngaji nganti bakat. Ya alhamdulillah ora tau janggal ora tau bakat. Nah, Nabi terus kemudian kagungan kok edani hadis sahih. Man adroka rokatan fil waqti faqat adroka. Wong sing metuhi sak rakaat awal ning wektu berarti padha karo salate adak kabeh. Jadi misalnya kados kula salat subuh jam 4:30 atau jam 5. Kula salat subuh jam 5 engkek misal. Maca salat Baqarah. Iku oleh nanti 6:30. Yo darani adak, kok anggere date adak. Tundute ya melok. Ada ini kok itu ada macam sapi. Berarti Kanjeng Nabi gak masalah. 2:30 zuhure ada, misalnya dipanjang no nanti asar tetap ada. Goman adroka rokatan fil waqti faqat adroka. Berarti contoh sing dilampahi Nabi itu bukan masalah jamak, tapi masalah zuhur di akhir, asar di awal. Sama nama jam sapi itu kan kudu nafsirkan. Kalau ndak berarti sama di orang sapi, orang maliki, orang hanafi. Paham ya? Wong bingung, wong apa? Tapi wong bingung sok pinter, jadi duwe gawe. Ya, seminar. Ya, mah. Kalau kadang ibu tuh ya, kenapa malaikat Jibril marah ngono kan? Karena malaikat Jibril marah Kanjeng Nabi itu berkali-kali, yang enggak pernah berkali-kali hanya maghrib saja. Karena maghrib waktunya tunggal, yaitu suruh besarnya nganti hilangin minggu agak ini. Yang lainnya itu diulang berkali-kali. Jadi Kanjeng Nabi latihan sholat di malaikat Jibril berkali-kali. Pertama dilatih awal waktu, tengah waktu, akhir. Lalu juga akhir-akhir mulang akhir waktu dulu dikombinasi sampai awal. Nah, perkara akhirnya banyak tebak-tebakan. Paham ya? Ini pentingnya ngaji.
ulama sing paring roh tebak-tebakan. Entah kok roh napa? Roh napa? Tebak-tebakan. Nanti yo. Tapi mari cerdas. Tebak-tebakan mari napa? Mari. Bukan ini mari. Walhasil iki cerita Ubedin Ka'ab. Goro. Musa sing ning gone cerita Nabi Khidir yo Musa Bani Israil. Beliau diberi sanksi itu mergo sombong. Iku nganggep ora ana wong sing luwih alim ketimbang bener nak kula misalnya anggap alim dibanding kan boten sombong to fakta nah iku boten sombong kan. Ah iku benten iku makakno. Ora ono sombong ora oleh tawar bodoni ora misale kula tawaduk. Wong kula beroken ya alim kene bodoni sing ora tawaduk. Lho enggak, bodoni nopo tawaduk. Bodoni yo dosa, bodoni ki nopo? Ajane kula atas nama tahu itu kepengen kula. Darane rugen luwe alim timbang kula. Tapi dadine goro, dadine napa? Goro dosa kon. Jadi kula baleni malih. Terus Nabi Musa ku klirune muni sing paling alim aku. Iku kliru. Jadi Allah mau butuh muni wong alam. Ora mesti ngakoni Nabi iki. Mergo Nabi Khidir lah ijma'i ulama ya pinter Nabi. Mulane Nabi Khidir ketika jawab, cuma sok ning kene ana salam. Ki Musa sapa? Musa Bani Israil. Musa Bani Israil yang terkenal ya. Itu pertama kali Nabi Khidir yang terlontar itu kalimat ini. Saya tuh baca betul di masjid Tuhan. Ya Musa, kamu jangan merasa alim saya. Kamu punya ilmu yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang kamu tidak tahu. Jadi Nabi Khidir sendiri itu fair. Ada ilmu yang diajarkan Allah ke kamu, saya tidak tahu. Kayak ilmu sabar melarat kan pinter rugen berulang. Tapi nak ilmu mulang, ilmu syukur pinter. Ilmu syukur pinter pulau. Pulau yo, berikut ngalim kan gampang syukur. Ilmu sabar pinter. Ada pulau misalnya ditektir ekonomi ini kasus ini, bukan kuat tenang belum. Karena nggak terlatih, betul apa? Betul terlatih. Ya berarti kalau aku jujur, kan gue di ilmu Singapura itu. Misalnya keadaan ekstrim itu kok sabar aku ora iso. Tapi aku di ilmu sing kowe maca kitab gudul ya takok kalau war binane kowe. Itu nanti kita pertama jawab itu kowe di ilmu sing aku ora iso. Aku di ilmu sing kowe. Niki kula cerita nyata. Kula niku maca kitab menjadi ini karangan Imam Nawawi. Dulu saya tuh sering belajar itu tapi sarahnya yang ditulis Qalyubi Umairah. Tapi kula mboten marang gara-gara gak asli. Saya menemukan kitab TKC dan karangan Imam Nawawi matane boten-boten cara. Imam Nawawi cerita itu sampai pulau baru sampai nangis. Piye-piye ku apik ajaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pulau dulu ya janggal, kenapa kesaksian palsu itu dipadano pembunuhan? Itu Rasulullah kadang nak ngendikan kasus Nabi Musa, kesaksian palsu itu sama dengan pembunuhan. Dulu saya kira itu kan kesaksian palsu kayak jual beli nih. Atau kayak semacam kuis yang menipu ya gomso gitu-gitu lah, gomso gitu-gitu. Saya itu janggal ketika Nabi menyamakan dosa kesaksian palsu itu sama dengan apa? Pulau paham tenang jadi terang Imam Nawawi yang arang muhadzab, yang arang makmum. Imam Nawawi nyatakan sih, kan Nabi dahulu ngendikan dosa besar itu al-Isra billah wa taqulus wa syahadatul zur, napa? Terus Nabi ngulang sampai 3 kali, ala wa syahadatul zur, ala wa syahadatul. Pulau itu sampai sholat. Ya Allah, Gusti Pulau kepengen paham persis kesannya Kanjeng Nabi itu sepuluh. Kanjeng Nabi di Nabi ini jenengan, Pulau kawalan jenengan kan bukan lucu. Nah lama ya bukan paham Pulau andi mau rada makso, kan bukan lucu. Kalau mikir, nah aku paham menerukan Pulau mau lucu. Lain Pulau juga mau juga bukan lucu. Gusti nak ulama ya orang. Walhasil terus Pulau buka kitabmu, diterang bagaimana Alhamdulillah kepanggil kitabmu. Begini maknanya. Kalau ada pembunuhan yang dilakukan rukin atau dilakukan jahit di negara Islam yang hukumnya qisas, itu kalau ada saksi palsu yang mengatakan rukin pembunuh, tentu rukin dibunuh. Jadi gara-gara kesaksian palsu ada nyawa melak. Begitu juga pembunuhan karakter. Misalnya rukin Kiai Soleh lagi populer Soleh terus disokno selingkuh, takut balawong bina orbikum takut bal. Ya, itu kan gara-gara kesaksian palsu. Orang ini nggak punya reputasi selawase. Beberapa kali Imam Nawawi mencontohkan. Tapi yang paling sering diulang-ulang masalah kesaksian palsu, masalah pembunuhan.
itu dua akibat si tersangka menjadi terbunuh dalam negara Islam yang menerapkan Makanya itu jadi guyonan terkenal tuh guyonannya Abu Hanifah sama Said Ja'far. Muhammad Bakir itu putunya Said Husain. Itu nyanyian sama Abu Hanifah dulu masalah itu. Dan sama ngerti pergi. Pokoknya nyanyiannya itu. Azina awil qatlu. Jadi yang Abu Hanifah terkenal ulama yang mendahulukan analogi, mendahulukan kias. Ya, sampai Said Muhammad dirinya. Kami sudah ini Abidina Ali Wabni Bakir itu jenis Said Muhammad. Jadi jenis Bakir itu bukan yang jenis Bakir bukan yang jenis Said Muhammad. Cuma karena dia Baporo hak, kemana nih Baporo itu yang bisa membuka kebenaran terus dilakukan Said. Bukan Said Bakir belum tijar yang tukaran karya ini. Itu nih, Aji Sokot itu yang Dewa Tengkar tukaran itu Aji Sokot loh dengan jasa dari Said Bakir kuburan itu putih. Gunung Tijar yang lebih parah ini yang buatan Said Bakir nih dulu buatan roh Said Bakir putih. Sing roh yang biasa rono itu tak boleh mengapa rono buatan Said Bakir nih. Umpama ya putune pokoknya orang ini. Karena ini angkatan pertama kan Rasulullah, ada putri Sayyidah Fatimah, ada putra Husain dia anak Sayyid Ali sinten. Dan Al-Abidin terus dia anak Sayyid Muhammad. Lha iku lakone Sayyid napa? Sayyid. Itu Sayyid Ja'far tak. Ora kowe kan terusane pokoke bangsa Sayyid ini. Lah itu guyonannya gini, Pak Rifat ditanya. Bapak ibu Jokulino pakai kias, pakai apa? Kias. Agama ora kena kias. Abu Hanifah 5 ada kenapa? Dosa besar itu kan satu syirik. Nomor 2 membunuh orang mukmin yang tidak dosa. Nomor 3 baru zina. Urutannya kan syirik, membunuh, zina, santet, sihir, terus syahadat disuruh. Terus menuduh orang mukmin tidak zina dituduh nopo? Zina. Terus nomor 7 viral minajafi lari dari perang. Jadi besok gede. Nah, ulama sudah hafal tak urutannya karena ini penting, urutan itu penting kan konstitusi ulama nopo. Aku ya orang penting kan. Nah itu terus saya Bakir tanya, ya Abu Hanifah, 5 ada utufiya fil qatli bi syahadati Rasulullah. Walam yuktafa bi zina ila bi arba'ati syuhada. Mau kan dosa zina mek mata ini gede. Zina mek mata ini gede. Gede mata ini. Ditanya, kenapa dalam pembunuhan cukup saksi loro? Padahal dalam zina harus saksi 4. Mestinya kalau dosisnya tinggi pembunuhan saksinya 8. Zina mau 4. Mikir Abu Hanifah iya, maksudnya kalau urutannya betul kok. Nah iya lah, mestinya dosa tambah ekstrim, saksinya tambah ekstrim. Kalau pakai logika kan, kalau dosanya ekstrim, saksinya. Nah pembunuhan cukup saksi loro, tapi zina. Abu Hanifah mau orang mikir. Jadi cerita, orang apa aku niat tahu nak orang Galileo, apa yang nak perlu dipakai. Perkara ini di pojok orang begini saya panggil. Jadi Abu Hanifah itu punya trauma 2 meninggalkan kias ini, pas diulang guru nakku ya sama. Jadi yang jadi cilik diulang guru nih. Kolbun lah. Tadi fathah, sukun, kolbun kamu. Jamaknya apa? Ulubun, apa? Lah kita Abu Hanifah, Abu Hanifah jadi tak tahu ibu nih. Nak kalbun atu, jamaah yuk, ulubun. Harus kate wadah kan, kolbun kan fathah, sukun. Kan kolbun kan fathah sukun berarti jamain kulubun bareng takokin nak kalbun mau kan kolbun nanti saiki kalbun atu ya kulubun kan begurnya bro ora kalbun jamain kilabun terus kemudian aku dia nemantau bagi yang nomor jangan le tebak-tebak ini maksudnya kan nak kolbun kulubun ku dile kalbun ya kulubun, ternyata kulubun, kalbun, kilabun. Nah, mulanya kalau wani plete itu memiliki perkara itu. Jadi gak mungkin wong alim nak macane rakyat, ilmu itu kena dikias. Dan sementara intelektual tenaga itu kan niat. Jadi macane mau kulaton nurul yakin, tapi omongannya ora bar. Takrib kata mekilatan tapi lenyas no hukum. Ora bar. Ilmu itu riwayat, kudu macane wakil perkara ini macam titik kok jadi korban ke Abu Hanifah, kalbun.
Kulubun, berarti kalbun. Kulubun, paham ya? Artinya ilmu itu ya kudu maca dhewe, ora iso mbok kiasane buktine kalbun. Kulubun. Nah, kalbun gila. Sebenarnya kalau manifat trauma, begini kias napa? Trauma. Paham ini penting kalau aturaken penting rondo intelektual rondo tobat. Ya ora iso agama mbok analogi nah iku ora. Misalnya sholat itu main ini yoga kesehatan ini. Jadi orang wong pakar ini, tapi masih efektif juga di bang sholat. Jadi wong mulai ragu fungsi sholat. Untuk aman dipuji urusan kesehatan. Waduh, wong nggak sholat dua kali gini jumpa. Saya ini tinggal gunung kapi itu, weh. Rewu tak mau banter ngono. Paham gitu? Mana aku mau rai iso kok kias mulo sing cerdas ora tau nyatno ben apa cerdas kok tukang romo. Tidak bisa, agama tidak bisa begitu. Paham ya, kalau baca di malah ya. Jadi cerita-cerita yang rahasia aneh-aneh tentang Quran, masalah iwak mateng, murid macam-macam. Ini kurian di tes-tesan dua kalian diam Yahudi. Dan ini bukan populer di tahun dulu. Uang perawat dulu itu masalah ini masalah tasdikul nubuwah, masalah apa? Masalah nubuwah termasuk motong kuku barang. Meskipun kalau lah ya ratau praktek nampak kaji Nabi yang sering lalu. Motongi kuku, bedak gatel kabel lagi motongi akhirnya urutannya jelas. Tapi kalau tetap hafal. Nah sampai kan gak ngelakoni ya banyak ya hafal kan ya hafal. Eleng-eleng kan ya, itu jarene kan. Nah itu ngelakoni rezeki jembar, nak mau terus ke jembar. Mau modal motongin apa? Jembar kan dari warisan orang-orang bikin apa? Jadi jendek kan ya, berjendek terus apa? Tengah, wah, tengah. Wah, terus manis, kata Arabnya gampang genser, usto, idham, binser, Pulang tanya seringnya sinau kita pun malah gampang bahasa Arab yang timbang bahasa Jawa. Bukan tahu apa ini tak hadap ini emang. Nah, yang biji, idham, usto, binser, musabdiha, binser. Jawa lagi jempol, tengah, binser, tujuh. Mana sih aku? Oh enggak, dijual gedembeng dari mana? Jadi ini gue ceritanya mas. Jadi Musa yo kira-kira, wong dene jarene iwak juga alamat ketemu Khidir, malah kepengen juga nopo. Jadi nopo kira. Nabi Musa macam dia berhenti, macam kawannya Nabi boten. Ya tapi Basaria berhenti ngoten ya Basaria. Jadi suatu saat setelah Nabi itu Mi'raj ketemu Nabi Musa teng langit 6. Setelah Musa ke Nabi Muhammad kembali itu dipertontonkan oleh Allah bahwa umatnya Muhammad itu banyak sekali. Terus protes Nabi Musa, ya Allah, itu umat siapa yang kau tontonkan ke saya? Itu umatnya Muhammad Nabi. Ya Allah, itu kan Nabi junior, jadi itu kan Nabi apa? Dan dia mimpin umatnya itu lama saya. Nabi dia kan tawa-tawa begini. Kenapa umatnya lebih banyak ketimbang saya? Mengalis protes. Wong begini Nabi ini bisa aku. Oleh suwe jadi Nabi, ya suwe. Nabi Muhammad jadi Nabi yang mau 30 tahun. Dia sampai 40 tahun yang Mekah 13 yang Medina 10 mau jadi Nabi 30. Nabi-nabi ini, Nabi Nuh bin sangat atas saya kan. Salah bisa fihim al-fatanatin ila komsina. Nabi dia kan ratusan tahun kan. Ya itu pengirannya. Apa aku clear? Apa ada yang salah misalnya? Apa orang yang salah? Ya berarti aku cuma berkesalahan jinan juga sama lu. Terus nanti malah dia ini dicopot kerangkang, hitam. Dia ini waman pakok ketemu ya. Gusti, sing jualan kan tidak semua. Kenapa kalau ada mau kena? Budi lo gremeng, sing maksiat, budi-budi bukan kabeh, tapi kalau ada kok kena. Budi lo bisa semuanya dia kena ada protes, tapi itu bagus. Baru kayak protes, sholat seket jadi 5. Jadi kayak butuh syukur, itu baru kayak protesnya habis itu. Jadi buat rasa nilah, bukan biasa habis itu. Ya, Nabi Musa itu Nabi yang pertama kali ketemu Nabi Adam tentang alam roh gitu. Ini dulu ya Allah, saya ini pertemukan dengan Nabi Adam. Apa nyongkone ya apa sowan. Barang sowan pertama ketemu gara-gara kamu. Kita ini hidup di dunia. Umpama perak dosa uang bagi jate ning swarga. Nabi.
Wes juara dari permulaan nak orang bangsa Israel tukang protes. Itu ya biasa protes. Umumnya Nabi ini kan tukang apa? Tukang apa? Siapa Nabi Adam tuh dia nak. Saat itu pilihannya pangeran. Wong paling pinter, wong dipilih pangeran. Lalu kok gue rasa tahu roh, neng tahu roh. Nah aku ditulis diutus dunia tiga. Itu sama catatannya nabi. Jadi dosa aku datang kemudian bisa catatannya. Terus, jadi ngertos loh. Ya umpet, nah itu aja umpet. Jadi aku itu sebelumnya dosa wis dicatat nak apa? Jadi bisa catat mana? Yang mana kono salah mau tinggal kode-kode kapok ini diancam dengan itu. Ya ora takok. Kenapa wong sing lara iku kok sing maksiat sithik nak kena adab? Ketegaran dibar. Jadi di suatu saat ini ketelan takok leran besar wis copot kangkang. Gambar kangkang mau masak kangkang dobong kabeh. Ya ben pengiran takok Musa. Saat sing nyopot ora kabeh. Lagi sadar. Jawab kok Gusti. Jadi dia beberapa kali ya. Dia ke pengiran. Tapi pancet nganti kabudut, nganti tengah alam roh. Salat 50 rakaat gitu. Tidak semuanya protes itu. Tidak semuanya protes nopo. Kita ini sampai sekarang diuntungkan oleh protes Nabi Jinten. Nah, lucunya pangeran ada dengan Nabi Muhammad. Orang-orang Nabi sing atine apik kaya Nabi Musa. Mulane tak kei gelar kalimu nopo. Ternyata pangeran seneng be protes Jinten Nabi Musa. Seneng ana wong manja protes-protes nopo. Kulo nu sampai nangis di nama jadi Nabi Musa. Kulo sing paling garu nak protesnya Nabi Musa itu harus dikasih. Jadi dia pas ngadepi Fir'aun, terus ngadepi numpang mertua, melok di Nabi Jinten. Suara terus tentang tuan. Tapi misalnya nanti ini halus tenang. Dia melete ngoten lah wadine napa? Halus. Lah coba sampean delok teng ngene hadis Mi'raj yang jelas tok. Mas ke diundang pangeran di kono pun. Kon salat 50 rakaat. Ora iso man aku wis jajal Bani Israel awake gagah-gagah. Iku ya kuat. Kok meneh matem. Awake cilik-cilik malah kuat. Cara Nabi Musa malah cilik-cilik utange akeh malah kuat. Itu artinya kan santun jene ra mentolo, ora umat sing cilik-cilik rapati di duwe utange akeh dikentelan kok. Fa inna ummata kala tutini dalil wa ini istabar tu Bani Israil. Aku jajal Bani Israil aku. Fa inna ummata alasan itu saja sekali. Fa inna ummata kala tutiku. Orang kok fa inna kala tuti dalil karena Rasulullah itu tidak masalah salat seket. Wong enggak diwajibkan saja Rasulullah biasa sehari salat sampai 1 rakaat. Makanya enggak bilang fa inna kala tutiku dalil tapi fa inna ummataka lagu tiga balik. Jadi Nabi Musa juga umat meragukan. Berarti kue tak jasa tenang dengan Nabi Musa. Yang dipikirkan memang kita, bukan Nabi Muhammad tapi kita. Apa ini umat takara dulu dari. Terus sampai kanti Nabi munggah mana? Munggah terus dikurangi 5. Pengiran itu sendiri. Berarti karet itu 40. Dikurangi mana 5. Makanya Syaikhul Qadir Al-Jilani itu Sultanul Aulia itu dia engkar. Sama pendapatnya Sayyidah Aisyah kalau kanjeng Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan. Semua ahli sunnah wal jamaah. Makanya kan ada kaidah. Ada satu pendapat Aisyah yang diabaikan ahli sunnah itu satu. Yaitu beliau meyakini Nabi Muhammad tidak melihat Tuhan Lailatul Mi'raj. Dan dalam hal ini ahli sunnah mengikuti pendapat mayoritas sahabat yang mengatakan bahwa Lailatul Mi'raj Rasulullah melihat Allah. Karena dialek langsung masalah soal. Dari Syaikhul Qadir Jilani dalam kitab Al-Uliyah, saya bersaksi. Satu tidak putunya. Putu ke-11 kalau kapan 12. Saya tahu lah itu. Makanya tugas ulama yang ngetang. Ya orang bayar kita ya seneng aja ngitung. Pulau ini gak ngira kalau Syaikhul Qadir sedetail itu. Kalau Nabi Muhammad tidak pernah ketemu Tuhan, kita akan kesulitan mentahmilkan al-muraja'ah bina Musa wa Muhammad wa bina Musa wa bina Muhammad wa Rabbi ya teman-teman. Kita akan kesulitan memaknai hadis bagaimana murojaahnya Musa dan Muhammad, kemudian Muhammad dan Rabbi. Fa inna dzalika waqa'atis amar. Itu berjalan sampai 9 kali. Kalau yang pertama jangan 9 kali opo. Barang tak hitung 50 nganti 5 itu aja. Gitu kan. Kan pangeran nguranginnya mau 5 tuh. Soal 50 karek 5 gitu. 9. Karena Nabi Musa itu tak lem tenang, gue pasti bola aja usul. Ijek aku kuat.
Jadi umpama sido Nabi Muhammad munggah meneh ora sido. Tapi Nabi Muhammad jawab, aku wis diizin, otak kare limo aja. Ijek yo ora yo diskon meneh ra bar napa? Lah munggah adu-adu go apa nak terima akhire padha bar ra sido. Ini penting kalau aturakan ini senajan kemudian tapi penting. Ternyata Allah niku boten protes. Boten tersinggung ketika banyak hambanya yang manja. Yang penting jangan pengiran manja. Orang protes, orang berjumlah, orang protes berkotor-kotor. Nak manja itu, kalau cuma kata dengan wali-wali di sini pengiran. Kalau nak cuma masalah di dua pengen apa? Gusti yang melarat pun kata, pun betul sajinan tambah ya. Iku ora ono sanate tapi ya saya merasa nyaman saja dengan doa itu pun. Jadi kula ya kula ora kena diprotes dong, saya nyaman dengan doa itu. Kula nggih boten ngajarno jenengan. Dan itu spontan. Gusti yang larang pun. Ampun bener saja jenengan. Maksudnya amun tambahi kula. Tiang bodoh nggih pun. Ampun bener saja jenengan. Tapi saya nyaman dengan doa itu. Ya baik-baik saja. Jadi kabeh wong-wong sing para pangeran lan ndonga ya ora-uran, tapi itu bukti kemanjaane ben apa. Dan niku wonten wali sing ndonga malah lucu meneh. Ya Allah, kula niku sering dosa. Tapi kula ngertos dengan sering nyepuro. Malane kula nganti wani jenengan perkara ini kula yakin jenengan nyepuro. Mung kula salah mulai cilik ali sak iki. Jadi baik-baik saja. Mung kula yen tetep teng bumi jenengan dia mangan rezeki jenengan. Umpama jenengan marah, kula mau bisa ing bumi jenengan. Ya dia nyaman-nyaman. Dan itu diriwayatkan Sayyid Muhammad, ulama-ulama alim. Itu bahkan kila itu doanya Nabi Khidir. Jadi doanya itu. Wala kini sikotu bika. Kulon wafal, karena tak anggap penting. Kan dia ungkap surah jelas-jelas kata kulon penting. Wala kini sikotu bika. Hamalat ni alal jaro adi alim. Jadi bahasanya itu. Wala kini sikotu bika. Tapi karena saya yakin rahmati jenengan, hamalat ni alal jaro adi alim. Kulon soal jenengan dia pede mau. Jaroan rodok wani, rodok ngamak, nama jenenge jaro. Wala kidisi kodusika, hamalah ni alal jaro asyal. Wah itu wali-wali di sini itu udah karena lama, memang dia asik saja. Asik dengan apa? Dengan Tuhan. Kata Nabi Musa. Wah Nabi Musa nanti marahi pangeran guyu. Perkara ini lucu, kadang marahnya dia lucu. Nabi Musa kan sowan pangeran teng Turidina, teng Budi, apa di Jawi punya. Jare wis wastara Musa kok mahu sab'ina rajulan limi kotina. Milih 70 orang pilihan tidak ketemu pengiran. Wong Bani Israel wong pilihan. Bareng tok Turidina Nabi Musa maca umat maca muni wis harus ketemu pengiran ayo mulai iki kitab Taurat. Lah sing taun 70 kan cah pinter kabeh ning cara kene ya ning pinggir gunung sing Nabi Musa munggah muni maca ndi ra ro maca. Jare ketemu. Kok enak ta bar maca terus muni ketemu pengiran. Lanut minalaka hatta narawa napa? Jare ora iso ta anak padha ora roe aku ora percaya kok penak bar mojok muni baroh napa? Pangeran. Jadi malane kaum menapa lanut minalaka hatta narawa napa? Ora iso ta, aku ora iso iman ana roh dhewe. Nah, pangeran tersinggung karena levelnya tidak nabi kok ingin melihat Allah lain. Langsung terus Pak Abdul dan Rumus. Sorry kok sambil berdebat itu pulang mati kabeh. Napa? Barang mati kabeh gendene anak Musa. Kowe tok manjane iki. Gusti jenengan wis puji. Tiang 70 iki pajak bedati seksi rak kula apa ta ora. Lah nek mati sedine sinten. Padahal pangeran wis mantel bela dekne. Bela Nabi Musa. Jadi kan harus sebut itu Gusti. Tiang 70 niki tajak bedati seksi rak kula nampa. Lan ajaran pakai ini seksine foto-foto ngoten rob bila usik tak halak talum min qablu wa ya. Nak foto-foto rusak kula menitan mati ban ku putra nabi-nabinan. Perkara ne pangeran mangkel ora nabi kok kepen roh apa jahro. Tapi pangeran jasire nurut. Terus pangeran malah diwarai nang atuh liguna bima fa'al sufahu. Karo dene lek Gusti wis ora wong bodoh kok lebok ati gamane. Mulai barno mawon nangit lalu dari atuh libuna bima fa'ala subau in hiya illa binatun tudillu biya man tasya wa nafsi. Iku nabi. Ampun Gusti. Jadi ngamane cara kasarane jenengan dadi pangeran ya suci ora jelas-jelas gitu. Lucu lah. Pangeran malah diserangno. Iku Nabi Musa.
Tapi terus dia kita manjane anta waliyuna fa'ilana warhamna wa anta khairul rahimin. Kita manjane. Mugi mawon jenengan kekasih kula. Lan jenengan tiyang paling sae nyekeki kula. Anta waliyuna jenengan kekasih kula fa'ilana. Pengiran semua. Ibu nak manjane Nabi Musa. Jadi dia wani nyaman, dia pengiran dia yakin nak anta wali. Makanya ngendikane Allah tentang Nabi Muhammad, Mas, kowe roh sebabe Musa kok tak pilih tak jak omong-omongan langsung. Aku iku delok atine makhluk sakdu. Sing ati paling apik manjabe aku iku Musa. Jadi Ibrahim ketika dikandani Nabi Ibrahim Nabi Khalilur Rahman. Dikandani Nabi Muhammad, ana apa mat dibali pangeran. Dan sholat 50 rakaat. Menengahi Nabi Ibrahim. Cara berpikir Ibrahim, takok pangeran enggak sopan. Matur ya ora? Sopan. Nabi Musa enggak. Ya kalau enggak rasional harus dikonfirmasi. Jelas pikirannya manja saja dengan Tuhan. Kalau enggak rasional ya dikonfirmasi. Dan saya yakin Tuhan enggak apa-apa. Karena Tuhan ya rasional. Pokoknya dia nyaman aja dengan pangeran. Ternyata Allah itu baru dia enggak ada. Caranya Nabi Musa disalahkan untuk banyak omong orang. Ya pangeran seneng aja. Itu kena dijaguin no. Nanti ngobong rangkang panas dijaguin. Orang kasih udah nyontok. Oh jawab terus. Ya tenang aja. Itu Nabi Musa. Jadi ini ada apa-apa ya. Dengan nilai sopan kasus Nabi itu saya. Nilai ronda-ronda protes kasus Nabi Musa yang ngomong. Saya kalau artinya jangan saya. Coba ya gue nopo. Sama rai sopo suruh. Supaya gue rata wiridan ngaji gue punya. Gue tuh nyaman dengan gaya daging. Itu geremang-geremang sudah berpengiran. Terparak pengiran pulau. Pulau nyaman-nyaman saja hubungan saya dengan Tuhan di pulau-pulau. Untuk pulau nganggap pengiran wapian. Sama nangkap nganggap pengiran ke polisi. Mau nanti salah no. Mau nangkap disalah kan proses. Nabi Musa buatan tentang mau. Nabi nanti ujo Nabi Musa. Nanti waktu pacaran kita Nabi Nuh. Nabi rawan di tiang wedok Nabi Sinten. Jodohan ke preman, jodoh yang nanti mati Nabi Sinten. Mati minggat Nabi Nuh. Wajib nopo Nabi Nuh. Tapi dia tenang dia nyaman berpikiran apa? Nabi serajulat napa kowe menangan berdiri gelem, kowe dia jamin apa? Tahu nyulak malaikat ya Nabi itu. Malaikat Israel dibuat Nabi Musa. Gak pamit, gak apa, langsung culak pribadi pijat. Mana Israel nanti apa? Pijat. Alasannya Nabi Musa jelas. Aku dikongkong nyabut nyawamu. Culak pijat. Orang diculak pijat dari Israel ini cerita tentang hadis suka. Lalu aku culak kalah sama. Aku udah kasih pengiran. Kurang dikabari popo main cabut. Orang itu. Aku ini berkasih pengira, mesti diomongin sih, mesti apa? Akhirnya masih Israel pasar pengira, ini saja ini. Ternyata malaikat Israel cara pengen lagi yo, gue ambil Musa kok ngono. Aklonan, buatin sopan. Akhirnya Israel juga, caranya sopan sih. Saya ini kayak pilihan, Musa, gue mak kepengen mati apa? Kepengen mati, terus gue dikira tenggat lah. Akhirnya Nabi Musa diparani malaikat Israel karena Allah gini-gini. Kowe kon demek sapi sejumlah nopo sing tengen nopo. Tor niku sapi gitu. Pokoke sak jumlah wulu sing ketutupan tangane Nabi Musa iku sejumlah tenggatan umur sing diberikan tuh. Ya pun akhirnya ana kesepakatan gitu. Napa? Walhasil Israel gak wani turunan. Ya maksudnya yang ngono bener Nabi Musa napa? Jadi semua nabi itu manja dengan Nabi Idris di Masyur, Nabi Dawud. Malaikat Israel penyambut ulang tahun dengan Nabi Dawud. Tidak keliru kamu. Akhirnya aku nabi mati itu kayak alamat. Barang mau rambut putih, malaikat Israel ke komnas disambut. Orang dikasih alamat kok untuk cabut. Kue rambut yang putih, kue tak alamat siap-siap. Mati itu semenjak itu dikenal orang Arab itu putih itu juga siap. Tidak putih udah mudik. Maksudnya semua sejarah Nabi itu biasa mawon hubungan dengan Tuhan itu baik-baik. Bukan terlalu sakral. Pun ya terus kalau baleni malih Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nganggep syahadat itu setingkat membunuh.
Mergo nek ana saksi palsu, kadang wong itu terbunuh mau perkara kesaksian napa. Ane kanjeng Nabi dawuh wa syahadati jur, wa syahadati jur, wa syahadati. Nabi Musa itu syariate mirip kalian Nabi Muhammad. Dia niku ngambil berkas sing iso dipertanggungjawabkan. Sementara Nabi Khidir nganggo ilmu hadis, itu terus boten sambung. Lan nek sampeyan ana Nabi Khidir yo bento. Ora oleh haram sampeyan ana Nabi Khidir. Tetep ana Nabi Musa. Piye wae syariate Nabi Musa luwih mirip syariate Kanjeng. Ini wow kayak yang saya jelaskan tadi. Kalau ini buatan nanti ngiro kalau kesaksian palsu masalah kalau ada tidak ada bodoh ini. Kalau paham semenjak Imam Nawawi menyontohkan kaman syahidah juron dikot dikotilin itu kan terus bahaya. Kenapa? Bahaya. Ini terus pulau eling ceritanya Nabi Musa. Nabi Musa pertama jadi nabi, latihan jadi nabi itu dites. Ono misanan tukar. Wedi dunyane ora keliyo ben cepet dadi waris misalane di pateni. Sekarang di pateni ora ono seksi pembunuhan. Lah ironis si pembunuh iki sok suci sawangane sing akhirnya Nabi Musa ngomong nang pangeran kudu duwe keramat sing iso dadekno muridno sing dikat. Iki sing masyhur dari surat Baqarah kan wa qala nasan pada rotum. Akhirnya sing dipateni urip tani terus nyeksa ini, nak sing mata ini, jadi sing saiki sok pahlawan. Nanti ini masalah di Indonesia dan dunia, wala-wali fakta dan sejarah. Seakan-akan pembunuhan bisa, entah atas nama apa, atas nama apa. Iku Imam Nawawi sing nemokno, syahadat dari kesaksian palsu, apapun dalilnya, itu nanti dosanya mirip nopo. Kalau syukur tenan di pengiran kemudian dia jangan musuh. Bodoh ini, kok dosanya bodoh kenapa? Pembunuhan. Ya tentu maksudnya bodoh-bodoh sing dadekno hilangnya napa? Hilangnya. Mohon maaf. Kala dawuh lagu mari kisir sapa muda-muda ataku kana karo sing tengah sira ala anu alimah. Yen mulang sira ing kelima sing perkara ulim tak karo ben mulang sira diulang rosadan ing kebenaran. Wapan tegese kebenaran. Kursa dukan iso napa untuk kebenaran ingsun di sebab ikilah rosadan. Waktu kiraaten di domir roh waktu kunisin mimma olim tarusda jadi buatan rosada dan apa rusda wasala rudalik wasala lan jalur sopo mutaru yang kidir dari kayak mengkono taklim berkali anazia data koran tak tenai tambah ilmi ilmu itu masukun ton ikut dijubre atau disunat mau kalau jalur sopo rapi kidir inaka tak tenai siro musa itu lantas tadi aku bakal kuat siro maizul na ingsun kabar kemana kowe apa saja mulang aku ora ngarah sabar, kowe tukang protes ada iki napa? Mulang, terang arah wis sabar, mesti tukang protes. Wae palang kali kaya apa tasdiri sabar sira alama ing atase perkara. Lam tukit kang orang ngikuti sira dilan apa ning kubron apane kesabaran utawa ilmuwan utawa kebijakan. Bagaimana Anda bisa sabar dalam sesuatu yang tidak bidang Anda, yang tidak spesifikasi Anda. Sebut ini fil hadis ing dalam hadis asabi kang bisa akibat dari ayat ing dalam sawise ikla ayat utawa ana dawuh ngeten ya Musa ini sak temen ingsun wa ala ilmin dawuh Nabi Khidir ya Musa ini sak temen ingsun ala ilmin ing atase ilmu minawa sang Allah alamani ikang paring sapa Allah ni ingsun di ing ilmu aku duwe ilmu sing diparing Allah la ta'lamu kang ora ngerti sira ing ilmu wa anta sira iku ala ilmi ing atase ilmu minawa sang Allah Allah maka kang mulang duwe ilmu sapa apa wala alam kang ora ngerti ing duwe ilmu dadi Nabi Khidir men gentle aku duwe ilmu sing ora ro kowe yo duwe ilmu aku sing ora ro dadi pun satu-satu lha sine pun apa mane ndak perlu saling arep wa qauluhu kubra masdarun fi ma'na lam tukit alam tukbar tegese ora cerita ala sira hakikatahu ing hakikate ilmu. Kala dawuh sapa Nabi Musa tata sisi bakal metu sira insyaallah. Ya insyaallah iso biron pe metu aku wong sing sabar. Nabi Musa dene muni insyaallah ya nek menawa aku gelem apa? Sabar. Wala asilan ora jurakane ingsun wa ghairu asyid. Kale ora jurakane la kamane sira amron ing siji urusan. Tak nguruni kang perintah sira ning siji lan apa. Wa qayadalan ngoyiti sapa Nabi Musa bil masyiati lan masyiah. Muni tata jiduni sobiron tapi muni tata jiduni insya Allah.
Bukan kok langsung sata jiduni sobiran, tapi sata jiduni insya Allah. Li analu krono saat ini Nabi Musa iku lam yakun orang atau Nabi Musa iku alati koten ing atase percaya diri min nafsihi sangi awak dhewe Nabi Musa. Tima ing dalam perkara iltaja makang yang dugi sapa Nabi Musa. Lawadi utawi ikilah istinad bil masyiah. Lawadi utawi ikilah dawuh insyaallah ba'al istinad bil masyiah. Orang ngandalno masyiah Allah iku adatul anbiya iku adate para nabi wal auliya ilan adate para wali. Rupa-rupane Allah yatiku yen ora padha percaya sapa al anbiya wal auliya ila anfusihi maring awak dhewe al anbiya wal auliya torfata ainen ing sak kedhe mripat torfata ainen ing sak kedhe mripat niki mumpung kula eling jenengan kula eling kula ilmu lajuni sing ngrasakno saking pengira pas ngaji kita iki wae pas ngaji Nabi Khidir wak terkenal mari ilmu napa kula ngrasakno tenan nek mate mangan nek mate ngombe nek mate mangan nek mate napa iki lakoni tenan sampeyan kepen para pangeran lakoni tenan misalnya ngeten iki rumakno ben misalnya Ruben divonis 2 bulan kas mati. Kau punya penyakit yang 2 bulan lagi mati. Atau dikatakan 2 bulan lagi mati kalau tidak dapat obat dari Belanda. Tolong ke Amerika, pokok ini. Tekane 2 bulan, paham beda tekane? Tentu kita ini panik, karena umur karek 2 bulan. Itu bergantung dengan obat ke Jerman, ke Amerika, pokok ini sobat. Pokoknya 2 bulan yang tadi keluar. Pulau Rian pulau pernah punya bule sakit. Itu dulu operasinya nunggu operasi dari Belanda, dari dokter dari Belanda. Terus pulau piyambak teng awak pulau piyambak. Dek, umpama aku ngalami ngono. Divonis nak 2 bulan kas mati. Utawa katanya obat kondi. Ya aku biasa wae ya koyo biasa. Karena tak pikir tetap penting mangan dek ngombe. Lah kok iso? Ini logika, ini rumah tenan. Kamu mati itu kan 2 bulan meneh. Nak rantuk dokter atau rantuk obat kok luar negeri. Tapi nak kowe ra mangan iki malah 2 dina kas. Nak ora oksigen malah 5 menit. Jadi kita ini bergantung Tuhan itu halal sekarang juga. Kenapa kita bisa diteror yang jaraknya masih 2 bulan? Betapa bodohnya kita. Aku gak mau menang, aku gak mau. Gak lanang, aku gak ulama. Mulai awal bertiap dino iso mangan iso kan semua. Lho kula nggih nate ngalami penyakit misalnya ngebawa kerjaan awon. Ibu kula yo wedi tak omong. Kabare wong model ini mati nih tahun kata enteng, tapi nak ramanan 3 dino kata tak omong itu. Akhirnya bojo kula guru. Iku tau kita ulama. Yo iki ora ulama yo rasional ae yo aku. Iku ora tau ulama jajal wong tangga meramangan 5 dino takok dalam wa minna wa min. Itu contoh ilmu laduni, contoh kecil ilmu laduni. Jadi makan itu hal yang biasa, mungkin Anda bisa melakukan itu tiap hari makan. Tapi tidak semua orang punya simulan begini. Dan itu saya tidak ada yang ngajari siapa-siapa. Berangkat dari tauhid saya sendiri pas baca ayat ini tentang Nabi Khidir. Mungkin saya ikut itu tahu ibadah ulang orang gitu. Lingkungan jenengan kan ini apa? Ulang. Paham ya? Tapi ya lumayan jadi ngerti. Artinya gini gitu. Peristiwa datangnya obat dari Jerman atau Belanda atau Amerika yang kemudian 2 bulan lagi datang, ojo mbok syukuri berlebihan. Yo bener ndadekno marimu, tapi ojo mbok syukuri berlebihan. Tetap luwih penting oksigen ke makan minum karena taruhane ra trimo 2 bulan, tapi nopo? Harian malah 3. Tapi kita ini selalu bodoh, seakan-akan yang harus disyukuri yang tadi yang obat yang 2 bulan tak tekani ke luar negeri. Padahal yang harus kamu syukuri adalah nyawa ini tertolong, nak hari ini bisa maka bisa minum. Dan itu sudah dikasihkan Tuhan sekarang. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan itu contoh-contoh kontrak hidup dengan Tuhan, berdialog dengan Tuhan. Mulanya kan Nabi Ibnu Umar, pokoknya tiang-tiang sahabat nadarani ida asbahta falatan tadil masa, wa ida amseta falatan tadil surga. Kena itu coba yang mau nganti sore. Nah sore coba yang mau nganti sore itu dihitung per detik per menit. Mana kalau nantinya coba balik nanti. Kalau tak di 200.000, 100.000 merasa waket banget. Kalau bayang nomornya belum 4 jam, 6 jam. Nah, kalau kan agak melarat lah itu nggak duit 100.000 itu sih. Kebayang lo juga anak gede sekolah, juga wayang, pokoknya pikirannya berdiri. Kalau ini mau tentang ideaan itu lucu.
Usama bin Zaid itu kesayangannya Kanjeng Nabi. Zaid bin Harithah nanti angkat-angkatnya Kanjeng. Kalau kalian ini Zaid bin Harithah nanti jadi anak angkatnya Kanjeng. Sehingga ketika Zaid itu dua anak ini jenis itu Usama sayang kan. Walau ireng kriting pun jenis itu. Ibu Rasulillah. Laporannya Ibu Rasulillah kesayangannya Kanjeng. Jadi Kanjeng Nabi berbejamal di video Hasan bin Usama. Wong darani hitam putih. Hasan ku banteng macam putune Kanjeng. Wong ibuke Sayyidah Fatimah, abae Sayyidina Ali, bae Kanjeng. Sitok wong Ethiopia aku di. Zaid, wireng elek kritem no, wireng elek. Mbak Nabi nak donga akhirnya kena wong loro gara-gara sing kita terpaksa sama Allahumma inni uhibbu. Maka harus seneng baca loro. Mulane jenengan seneng iki maksudnya Hasan begitu. Bukan kalian utama, nanti Hasan Husain bener malah gitu berkali-kali juga Hasan Husain. Jadi nanti ku niki cerita. Hasan kalian dinten dong. Hasan kalian. Jadi Usama ini ku sealis anak itu tuh. Zaid niku anake Harithah, tapi dhisik ku lakopane Zaid ibni Rasulillah. Wonten napa Ibtoluk sama. Wonten Ibtoluk. Lah niku kan dinasti ku saya. Buat nate ngloroi jeneng Usama, kecuali dalam satu peristiwa, tapi keterangannya ada di Isya. Suatu saat Usama itu sudah agak dewasa, agak remaja. Transaksi mbek kancane ya sahabat Ansor. Aku roh jarang kok seneng gitu. Ya tuku ae seneng. Ya tapi urung di dhuwit, dene dhuwit tak ulangkan. Tak ulangkan jarang tak tuku gitu. Yo dari sahabat Ansor, karena dia kesayangan Rasul dituruti yo. Kanjeng Nabi sing jero dalem, tidak. Tuku kanjeng Nabi. Usama. Tahu ya. Kowe ku anakku. Cek goblok iku. Kalau salah itu budi dari sahabat Ansor salahnya di mana? Dia mau transaksi dia tuku jaran, misalnya lunasi saulan, nggih. Yo mau sama nggih. Cek goblok iku. Ngitung urip mandi saulan. Kena iso jar para sore aja. Kowe yakin nek iso saulan. Urip wis sedino aja. Mulane sama wis dadi wong suwun. Jadi ra oleh bayang urip saulan kan duwe mobil, saulan kan. Ya ora kuat tak kaya makom ora. Nah, kula nu baru kaya belajar tadi peristiwa utama dan belajar tapi itu ya begitu. Kalau Anda bisa syukur obat 2 bulan lagi yang bisa menyembuhkan Anda. Kenapa tidak syukur makan minum yang malah kalau tidak taruhannya ya? Paham ya? Paham ya? Coba terus muni. Tapi kalau makan kan biasa, minum kan biasa lah, malah nyala merangan jurong wulan aramangan goblok paham ya? Berarti fungsinya makan minum luar biasa dibanding obat. Loh nggih dong, wen aramangan minum malah takut balawa langsung ya. Kau tanya ini ulana. Tapi kita ora pati syukur nama. Mergo dianggap dengan kebiasaan jenis hijab, gimana ora tenang. Jadi itu jadi wali, mau cukup liwat makan dan minum. Mengenai yang dicarikan Nabi, orang tenang. Atau pengen jadi wali atau wali dan minum. Itu hadisnya Nabi jelas, lu apa itu di Bukhari di Al-Adabul Mufrad. Imam Bukhari di luar kitab Al-Jami Sohai itu punya karangan namanya Al-Adabul Mufrad. Inna woha, redaksinya pakai inna. Inna woha layar do'adil abdi. Jika akalal akwa payah madhu alaiha. Awiyas roga syarbah payah madhu alaiha. Inna woha tak temennya Allah. Maka inna sungguh Allah. Layar do'adil yaktini ridho sopa Allah. Sungguh Allah itu ridho. Abis tahunannya nak mangan tak puluhan terus syukur nih Allah. Untuk ngombe tak teguhan terus syukur. Doang diridani Allah wali nopo wali. Karena liwat mangan tak teguh, liwat mangan ngombe tak teguh itu penyelamat nyawa. Tapi kita syukuri ngendani nak obat ulara oleh mendapatkan drama. Itu lagi kita nopo syukur. Mana kapan-kapan akan kita diponis dokter 2 bulan lagi meninggal. Kondani dokter, walau Pak kalau nak ramangan malah rasa rongku, malah rong binongkan. Masih jadi obat ini dengan penting juga pulang tengah. Tapi ngomong-ngomong itu aneh. Padahal rasio. Jadi kalau suwon lewat ngaji ini dengan beliau syukur sama nikmatnya Allah yang prinsip. Makan minum itu prinsip kebutuhan pokok kita. Iku kowe nak syukuran tenanan dengan logika yang saya bangun tadi, insya Allah zaman dari Allah. Binasi Rasulullah. Ini redaksinya kan Nabi.
Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil 'abdi idza akalal aklah fayahmaduhu 'alaiha aw yashrabu syarban fayahmaduhu 'alaiha. Mane mangan coba ketinggalan tak tinggal syukure ya ilang. Wong nang delok TV pikire puasa mbek mangan bariku rokokan. Tangan kiwa jupuk ngombe wae malah arah syukur iku. Ape omong bisa sampe napa? Jadi gak arah dramatis ya ora napa? Lan ya ora wali-wali. Bariku nek gayane bengi tahajud moto lelo sing saya tapi keliru kabeh prosedure wis napa? Mane rugen wiridan nek kula ora kepali kula. Perkarane ora roh carane, ora roh napa? Iku lho baleni malah ya terus. Jadi contoh kecil ilmu laduni. Ilmu laduni itu ora kok terus ilmu kowe dadi wali terus mimpi ning Ka'bah niku boten. Niku manuk wae iso. Lan cara nyanyian ana wali junior iso mimpi ketemu wali senior. Alhamdulillah kowe dadi wali iso mimpi. Nah ngono manuk wali iso mimpi kabeh. Terus kita wali kita cerita aku iso ngelangi ini segoro tampo ngene-ngene. Nah ngono iwak yo. Terus dari wali sing senior, kowe nak wali tenan iku nafsu mbok dua kabeh urip pemonggo nyekseni budaya Allah rahmate. Nah, padahal wali junior dia seneng dolanan miber-miber nah repot. Ora sampun to. Oh wali swasta. Dari wali kelas D itu dia seneng dolanan. Namun senior pun bener. Anane kok pengen nyekseni budaya Allah rahmate. Para tas anu membaca tak kasiro ila anfusihim Allah ayatiku ila anfusihim korpatan apa jadi ada nabi lan para wali ora percaya ambek awake dhewe senajan to tak ketepe mripat. Kala dawuh sapa nabi Khidir fa ini tabak tamu kelamaan sira ning sun para tas anu membaca tak kasiro ning sun wae kiratin fakhilam wa tasfisin dan palakat alani ana saen sange perkara tung diru kaning-kaning sira kuwi ing gitu. Si eknika ing dalam ilmu sira wasfil lan padha hatta ujiga diwa nyritana ing tengah kamar ing sira misang isa dikron ing penjelasan. Aku tegese ngelingno ingsun ku ing la kamar ing sira bi illatihi kelawan alasan-alasane sek. Iki iku sabar nganti aku jelasno alasan-alasane sek. Kowe iku sabar. Kok tak takok nganti aku menjelaskan alasan saya melakukan itu. Pokok bila mengkono-kono Musa syarat ing syarate Nabi Khidir. Syarat sing diberikan Nabi Khidir berkori ayatan Quran juga li ada di muta alimi maring kesopan santune wong belajar malah ini jelas wong alim.